Son Timung, neli aphrangsi Karbi Anglong arat aphan neli ning aklong pen kardom chipilo, kardom, lapen adunthu neli media korte ingjir atum aphan ta neli ahin pen ning aklong pen kardom chipilo. Atumi neliphan lason mane lam juno nangpu nangkangton nangkangthi, angho ke juno alam pen neliphan ningho nangphing roji pu kaningje. Alangli Boroson Kramsa neliphan nangkipu. Nelitum Sangti Beha si keklem, neli Roson Timung Sangti Beha si keklem, nelitum Kheroni along Autonomous Council pen nelitum aphan bang tender kolo, nelitum tender chupidunlo, halaso tender chupidun ateng pensi nelitum tender longlo, nelitum kagos kadokave cheklem lapen aphi nelitum aphan hadak kam choklemji aphan nelitum ahoi nangpakeng tha pu alam nelitum la department asor pen nelitum nanghanglo, nelitum aphan ahoi nangpakengji pu alam pen nanghanglo. Lasi nelitum aphan loan nangpi lapen nelitum damlo. Pu ladak muka sono po, Boroson Kramsa nangpadisturb dun. Tamane alangli board chairman pu ajoine pen nelitum aphan kalili kalanglang hadak kam keklem atum aphan kether nangthengbopji lapu nanglutri pu pu. Alangli thang kagos hormu thang official aron cheklemte pin pen aning nangkithi lapen neliphan theklongpo, social media along nanglitum Karbi Anglong arat ta theklongpo, hadak kaningje tap lapen neliphan nangkangton. Halaso alam abang neli non along pen nangpaklarpo. Seta hala jitu official aron ateng pen neli kagos pen chenglok angton chepaklang tung, lasi neli chepaklang. Lasi lalo, labang ke nelitum council pen settlement order lo. Adunthu nelitum a GPS appoint ke lalo, lapen adunthu nelitum ranger nelitum jitu lahai settlement order longlap pen aphi ahoi adui nangpakeng dunnoi pu laso alam nelitum ranger atum aphan chiningri do, lapen ranger nang-approve tang do, laso ateng pensi ranger atum aphan lo chupilo, laso ateng pensi bang nangpurpil, nang-epilo, la lopo, ahoi kepakeng along jitu a-post ta boundary along nangsungpilo. Lapen det aphi nelitum jitu geology and mining pen nelitum mining plan ta do. Lasi amohol ke alangli Leon Engleng amen pen tame nelitum banghini angbong partnership. Lasi lalo halaso ahoi kepakeng thu alangliphan ta ranger ta phone call ulo, alangli phone si receive se. Lapen halaso anong ege chu a-boundary pakeng thu a-post kesung ta nelitum a-photo ta dolang. Lasi laso photo ta nelitum alongsi dolaplo, lapen laso ateng pensi nelitum kam keklemlo. Nelitum council pen pima kenangsotji an nelitum royalty kadokave nelitum chitulo. Seta alangli ik forest board chairman pu ajoine pen keklem tap. Neli ke forest board chairman pu ajoine pen keklem tap, forest atum aphan ta lamthe isi hini kipu ta do tahai pu mene seta nelitum arjulong. Seta neliphan ke lasonlo tumi neliphan nangkipu, nang social media theklongpo. Mane Karbi hiyan angbong kertang pu ahormu do. Lasi neli junune ma lapulo. Alangli la board chairman abong, forest board chairman abong pu pen keklem tapji pu abangke neli pen ke, neli abangke hadak jitu neli along nangkeklem tap abangke neli ke kroikre. Lapen neli ke aron ateng pensi klemji. Pima nelitum labang forest department atum nangkepi, laso ateng pensi nelitum klemji. Lasi lalo neli Kheroni arat atum aphan chiningrilo, ma Kheroni agaonbura atum aphan ta neli chiningrilo. Lapen neli Ronghang Rongbong abisar ta alangliphan nangbisar pining pusi neli ahin pen chiningrilo. Lasi Neliphan je lason alam nangkepu ke neli ke mentune ta neli ke kroi ta kroikre, ako neli ke mani ne. Ako alangliphan kachesong neng pulote neli ke chesongvekji, iri ta irire, neli kroi ta kroikre. Lake neli ke me heno ke Karbi Anglong arat le pangsai nang lake. Lasi lalo, ako neli ke alangli nangpu apotsi neliphan ingo nangphingroi tong ho, pele nangpu ke neli ke non ta neli ke case ta kipilo, neli ke non ta kipipo. Lasi neli ke lalo, nelitum pi apotsi department alam alangli arjudetlo. Alangli thangnat akagos ave. Thangnat akagos avepin pensi alangli ik board chairman pu ajoine si la alangli klem ta ponte. KAAC aphan alangli karkanlo. Council aphan aron karkan. Council aphan aron karkan amonit pulote alangli ajoine si alangli chiplang ponte. Hala board chairman asun pasuntuk si kemelo lagi. Aholo. Pi apotlo ponte lason thakthak alangli klem ta bom helang ponte kosonlo lake. Kedamtang alanglitum lam kita do. Hadak laso adim thot ta thaklo. Komane hadak Kheroni asor Rajan Engleng pu amen pen ta alanglitum along social media kedamtang ta dolo, son alam kita. Lasi son alam kita dolo puthot ako jo neliphan ta lasonsi nangpulo. Sonsi akeno akamsi alangli nangklembom vangbomlo. Ako monit neli pen akaprek aphan ta alangli lasonsi klembom dambompo. Bonke neli ke chunirilo. Council authority atum ta laso aputhak abangke nang sai pi paka nang pusi neli ahin pen neli chuniri.